Sar inte nang nilitum Karbi Anglong news pen nar jupon lo pini niang Karbi Anglong Satgaon long pini lapuson bang clear pan raikom sai kitum nepon check po Aputhak nang lihin pen PC ning jepon APHLC kardom pajirlo Karbi Anglong news media habitum pantame pini nilitum rongkhang konstituensi long Satgaon lo Madaka mass rally kibipon hot democratic rally ini tum kibi so long family tuma party workers tumhan bang clear pan bang arrest pundet lo lapen arrest on that si arrest ki minahan pandu tahai lo body lo mili panda body lo general secretary panda body lo Asonda taxi kaprega party workers tumhan tame kapasik sat side claim lo lapen soar lo tumhan tame soar lo police ke bang thongwer jonangi dun amasila ni tum APHLC lo women wing ke tumhan tame physically natnane lason kapap ho lason na dokop lo si lahai asai ni la tum rally long kami police atum CRPF atum nasona sai claim det la so phi bang phi pan arrest det lo amasi nili tum kami rally bang ke tom det lo jongi nang ki bung nang khang no ya non tu kami democratic protest support samjin pen itum dam nang bus ni tum dam lo rally patang det phi nili tum ko dom kam thana long dam pen si dak kan palu det long le masin li tum dam pen je unconditionally release nang ji pusi tum phan bang release ke release to det la bang phi pon da te la bang pli amen tum phan nang li hin pen pachini pon na sa inu to bang ke la ke Mr. Gulson timu alang li ke mitum constituency ke adun tu no bogan ta kathar inu to bang homeboard sing crow lang itu bitung dan lepas indut bang lihat saya kamen non maran kan. Bang tek bon tek lah. Nang litum tapi ni nang litum lah so a protest long koso a konstituensi long ke protest kon lah sah. Pini lagi rongkhang. Rongkhang konstituensi number 5 rongkhang konstituensi lah. Inte lah nang litum lah law and order apan kopisi nang litum pupon sah. Law and order aphan bangke district administration pen chenglo la police force atum phan tame non bangke la BJP RSS tumsi police aphan ta BJP workers asan pinchong den athe nilitum democratic protest si ke kemji 9 constituency ang kangar lo busnitum information alo PF lo DC phan long sirkep homosti long phan tame DC fan information piet lo la pen thana SP do an fan tame itu information lo ka jit edlo la so teng pen si itu bang ke sai bang se claim lo la se lang itu pulo kan ke permit nang nan tum pulo amas itu permit ka apply lo permit the grant edlo amat hala Meghalaya long non assembly election man campaign do bom job so bang nil tum phan permit bang na cancel et nane la kamke do pon kok lo kamke do ko lang tawne hadang Meghalaya si non election ki do bom mati campaign do bom mati Assam le ki do kali ni kalang tum administration tum nil tum hanak pulo je election commission of India pen si notice nang kele je protest ai hui ke la election ahut ke dulong le sinang pula ha amasi ni tum question raise lo election commission pe nang loi mine sita la ke Meghalaya pan nang logic ke Assam han ko lo nang lo kunang praklan thap masi ni tum pan hala circular ban nang produce ke kedala nang praklan ke kedala aku son je lapen ison alam putu high secondary lapen matric exam na son bo dasila exam center yo bangke 144 ala ke impose that pula la si jong si exam permission song si 144 impose lo tang den itun hada ke rally bidam de usine itun towara yo si rally dolo public place exam jin pe si ke dolo men itun dam de det lo exam jin pe si nang litum dam kon lo exam jin pen si dam lo tema exam permit ke 144 do ne do ne la si itun dam de det lo exam yo na ku yo
kita kalau example ni selong bang polis ini tak dudun bang we nang dudun tu bang lah APHLC itu democratic protest selong Ute laso puthak ke kam nang li tumhan ke kam ke pon long ko mat han sin nang li hin pen ke jong pon dak do pon sa jong pon dak ni lain lo tim Karbi Anglong tu la polis aphan non bangke BJP avokar se smart det masih tim Karbi Anglong lihat by Tuliram Rohang alang lis lagi nang toy dulu kaprek kali lagi nasional tum jong pon itu inte non nang li tum ke wang ji long samela son hawartin long samela puson really protest do pon lang tim really protest ke pinisi ni phoga lang ge hadi constancy sirkep ke mati di west Karbi Anglong kalang non ni pri do lang ni tu la son ni protest do lang la son ni long kolososo ahawar long si protest pon sar bitung constancy non do lang la dete kopli constancy la dete hamren constancy la dete kapajutsi socheng constancy ike lapen det ke il tum ni hangkar Karbi Anglong long stame nang li tum protest pon padu pon masa kalang ada community initiative din ponji yes Karbi Anglong tang det apsilutan Sam jin pen sini tum protest paduji la sam jin pen nang li tum protest padu pon pen la law and order atum nang kham khedun pen nang li tum ke chechak un epine do kok pote pisi nang li tum ningi pon ni tum dara ke aron si dam jui po aron na teng pen sinang ni tum FIR ta me people lang tum pan non ta ni tum FIR ki PG do Cuma ni tum benar ta nang sek piat ke kalang waram la long ta benar nang sek pidar la pini le thota da benar nang sek pidar la so bang ke tum ta legal dam ni pod dam ta si lapen ka dugo velang ni tum non west Karbi Anglong tangdet east Karbi Anglong ka me kapji pen adur si ni tum president of India phan ni tum chining riji je president of India pubok police tum public phan ka chinek ke kroi krei pusi hala president of India ta pubom ti di kala so long ni tum president of India phan ta me ni tum che than dam ni lala te nang li hen pen las ki jut koi son no sar nang li hen pen las koi son ki jut along nang li hen pen ku pisi rat phan pachini pon rat phan pachini tum ke lahan lo li tum Karbi Anglong lo lapen de mahasa lo lapang rumpet phan itum phan article 244A itum ke long ni aja kom do la itum le ka chu hang nai ta kalilo ada ke do tang lo la nang implement pipeda la so nang implement pipeda ta bangke ini tum do clip lo la ke long le thang jam la si atok no Karbi Anglong rat do an tribal satum do an ame la da na kito do nang ipusin itum kamatra la ke ni tum APHLC ben le nang itum phan nang ki rung rat pu kalilo la ke rat tum nang thu dun ben si itum pachuni pan bori ponam la kal dom sar nang li akor nang ki pidun pot lam to se nilitum Karbi Anglong news pen stamin nang li phan choro lo la pen kurwang ko tau ba